Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта молодые профессионалы, зӕгъгӕ, националон чемпионаты призерты ӕмӕ уӕлахиздзауты. Сӕ дӕсныйад цавӕр компетенциты равдыстой, уый радзурдзыстӕм. Пионертӕ куы фӕзындысты, уымӕй рацыд 100 азы. Ӕнусон бӕрӕгбоны фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой кадджын мадзал. Бӕлвырддӕр цалдӕр минуты фӕстӕ. Мордовийы паддзахадон уырыссаг драмон театры актертӕ ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕн равдисдзысты сӕ хуыздӕр спектакльтӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕхи паддзахады граждӕнтӕ уӕвгӕйӕ суӕвын Уӕрӕсейы Федерацийы гражданинтӕ. Паддзахадон Думӕ ногӕй ӕркаст ӕмӕ сразы уыцы процедурӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныныл. Ныхас цӕуы Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстон фарон цы дывӕрсыг бадзырд бафыстой, ууыл. Баст у, адӕймаг дыууӕ паддзахады гражданин кӕй у, ахӕм ӕвдисӕндаримӕ. Курдиат бадӕттӕн ис, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй се ппӕтӕн дӕр. 14 азы онг сывӕллӕттӕн дӕр дӕтдзысты ахӕм гӕххӕттытӕ. Уыцы ӕвдисӕндармӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ бон уыдзӕн социалон, ахуырадон ӕмӕ медицинон лӕггӕдтӕ исын. Ӕдзух цы бӕстӕйы цӕра, уыцы паддзахады закъонӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ цӕудзысты ӕфсӕддон службӕ дӕр. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы райрӕзты фарстаты фӕдыл Сергей Меняйлойы разамындӕй ацыд ӕмбырд. Бацархайдтой дзы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, вице-премьер Александр Реутов, профилон министрады разамонӕг Тебиаты Сослан ӕмӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты сӕйраг дохтыртӕ. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у алы кары цӕрджыты диспансеризаци цӕуыны фарстатӕм уӕлдай ӕргом аздахын. Хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын профилактикон ӕркастытӕ. Уымӕй уӕлдай ма дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хъӕугӕ хостӕ ифтонг кӕнын. Ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй сӕ хъуамӕ исой, льготӕты хуызы кӕмӕн ӕмбӕлынц, уыдон дӕр. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы фӕдыл сӕрмагонд программӕ бацӕттӕ кӕнын. Сергей Меняйло фембӕлд «Газпром» Межрегионгаз-ы хайады генералон директоры хӕдивджытӕ Юрий Пахомовский ӕмӕ Роман Седовимӕ. Ӕрдзырдтой нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин афӕдзы кӕронмӕ цӕрджыты газӕй сӕххӕст кӕныны тыххӕй цы уынаффӕ рахаста, уый ӕххӕстгонд куыд цӕуы, ууыл. Ӕмбырды ма бацархайдтой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ «Газпром» Межрегионгаз-ы генералон директор Козаты Алан. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй республикӕйы газӕй ифтонгад цӕуы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Социалон газификацийы ӕмвӕзадмӕ гӕсгӕ иннӕ регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон ис фӕндзӕм бынаты. Уый хыгъд Сергей Меняйло фӕнысан кодта, цӕрджыты хсӕн сӕрмагонд льготӕтӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн дарддӕр ӕххуыс кӕнын ахсджиаг кӕй у. Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта дӕсӕм национ чемпионат «Молодые профессионалы» финалы ӕмрӕнхъ чи лӕууы, уыцы ерысты уӕлахиздзауты. Мадзал фарӕстӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм апрелмӕ ацыд Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой цыппӕрдӕсӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы уыцы скъоладзаутӕ, стӕй ӕхсӕрдӕсӕй дыууын дыууӕ азы онг студенттӕ. Компетенцитӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты фондз. Сети фермерства, инженерия лесопользования и лесовосстановления, выпечка эстинских пирогов, кирпичная кладка ӕмӕ плотницкое дело. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой ӕхцайы фӕрӕзты сертификаттӕй. Профориентация должна идти со школы. И мы должны создать все условия, чтобы вот наша молодежь со школы да, шла по тому пути, не по тому пути, который мы им обозначили, вот, а по тому пути, по которому они хотят пойти. А для этого надо им дать право выбора. И поверьте мне, это правильная история. Это взрослые люди со своим мнением, со своими уже взглядами на жизнь, убеждениями. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы ацыд карьерӕйы бон. Рауагъдонтӕн фадат фӕци куыстдӕтджытимӕ аныхас кӕнын. Карьерӕйы рӕзты ахуырадон программӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуы. Рауагъдонтӕн ма сарӕзтой практикӕйы хуызы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уым студенттӕ базонгӕ сты куыстмӕ исгӕйӕ фӕллойы кодексы ӕууӕлтимӕ. Всего по Российской Федерации более 20 тысяч врачебных вакансий. Но в настоящее время выпускники вузов не хотят выезжать за пределы своих регионов. Поэтому мы, собственно говоря, пригласили, ограничились только нашими работодателями. Например, вот Моздокский район имеет несколько десятков, даже сот вакансий. У них много лечебно-профилактических учреждений. И сегодня они ребятам предложили все возможные опции. По нашему опыту это позволяет трудоустроить 40-60 выпускников ежегодно. Городская среда проекты фӕлгӕты цы бынӕттӕ саив кодтой, уыдоны уавӕрмӕ ӕркастысты Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Партийы минӕвӕрттӕ ӕрзылдысты бирӕуӕладзыгон кӕртытыл ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттыл. Сбӕрӕг кодтой, фарон ӕмӕ ӕндӕр азты цы фӕзуӕттӕ саив кодтой, уыцы куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Мониторингӕй рейды архайджытӕ разыйӕ баззадысты. Объекттӕ сты ӕмбӕлгӕ уавӕры. Цӕрджытимӕ дӕр аныхас кодтой. Безусловно, всегда можно найти какие-то недоработки, вот, но одно из таких мы бы хотели, чтобы, конечно, в более лучших санитарных условиях содержались наши общественные территории. Но здесь палка о двух концах, здесь и сами жители должны, безусловно, следить за этой территорией, не стараться здесь не сорить. А вторая часть, это, конечно, безусловно, необходимо вовремя косить траву. И ну, тут есть объективная причина, безусловно, после у нас такой затяжной сезон дождей, трава растет очень быстро, и там, в первые 2 дня не успевает зачастую городские службы. Я думаю, что они, безусловно, наведут порядок в этой части. И хотелось бы, конечно, немножко в части усилить все-таки, чтобы свежий грунт был засыпан в тех палисадниках, которые у нас есть на территории новых объектов. Советон Цӕдисы пионерты змӕлдӕн бындурӕвӕрд куы рцыд, уӕдӕй рацыд 100 азы. Нӕ бӕстӕйы ацы хъуыддагмӕ уыд тынг бӕрнон цӕстӕнгас. Уӕвгӕ йӕ фӕрцы раст хъомылад иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕры нӕ райстой. Скъоладзаутӕ ахуыр кодтой хӕларзӕрдӕ, бӕрнон, куыстуарзаг ӕмӕ ӕххуысмӕ цӕттӕ уӕвыныл. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ныр дӕр ацы бӕрнон хъуыддагыл йӕхи кӕй фӕнды бафтауын, уыдон гыццыл не сты. Цавӕр у дыууын фыццӕгӕм ӕнусы пионертӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уыдонӕн сӕйраг у, цӕмӕй сын сӕ хъӕлӕстӕ хъусой куыд хистӕртӕ, афтӕ ӕмгӕрттӕ дӕр. Иннӕ хӕстӕ та райсдзысты сӕхимӕ. Уӕвгӕ уыдон дӕр хуымӕтӕг не сты. Бахъуаджы рӕстӕг ӕххуыс бакӕндзысты. Уӕдӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕнын дӕр сахуыр кӕндзысты, бацамондзысты. Ныр нӕ горӕты уынгты арӕхдӕр фенӕн ис сырх хъуырбӕттӕнтимӕ сывӕллӕтты. Уӕвгӕ ацы змӕлды архайд рӕстӕг не рмынӕг кодта. Кӕддӕриддӕр уыдысты. Ӕмӕ кӕд йӕ архайджытӕ раздӕр пионертӕ хуындысты, уӕд ныр та сты Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды минӕвӕрттӕ. Уӕвгӕ ивд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр сӕ ном, змӕлды хъуыды ӕмӕ принциптӕ та нӕ. Таким большим количеством уже 5 лет работаем по разным направлениям. Это те же самые пионерские маршруты, на мой взгляд. Это патриотическое воспитание, информационно-медийное направление, личностное развитие, это творчество, спорт. Ну и, соответственно, без этого нельзя гражданская активность. Это развитие навыков добровольчества и чтобы ребята участвовали в социально значимых, общественно полезных проектах. 2000 ӕрыгонӕй фылдӕр адих сты фондз колоннӕйыл Ленины номыл фӕзы. Иумӕ ӕрлӕууыдысты иудзинады тырысайы бын ӕмӕ змӕлд кӕнынц. Сӕ къухты тырысатӕ, сӕ риутыл пионерты нысантӕ. Уӕдӕ ӕддаг бакастӕй дӕр сӕ ныййарджытӕй, кӕддӕры пионертӕй нӕ хицӕн кӕнынц. Фӕндзай азмӕ ацы фӕткмӕ ницы ивддзинад хаст ӕрцыд. Уӕдӕ советон идеологийӕ дӕр рахастой нырыккон скъоладзауӕн стыр ӕххуыс цы фӕуыдзӕн, уый. Принимаю участие уже более 2 лет, и это дает мне больше знакомых людей, больше общения. Пытаюсь помочь как-то своей родине, так сказать. Участвую в акциях разных и пытаюсь быть полезен для других. Абон змӕлды архайджыты бӕрц фылдӕр кӕны, йӕ рӕнхъытӕм бахӕссынц кӕй фӕнды, уыдоны. Уӕвгӕ ацы ном кад ӕмӕ радимӕ хӕсдзысты. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕн сырх хъуырбӕттӕн фылдӕр экзотикӕйы нысан у, уӕд хистӕр фӕлтӕрӕн та сӕрыгон бонты ӕвдисӕн. Я пионерка 50-х годов, но всю жизнь с галстуком и с девизом «Будь готов, всегда готов». Всю жизнь подарила детям. Дети – это самое то, которое нужны нашей стране, грамотные граждане нашей страны. Научить их любить. Но пионерская организация, она не политическая, она патриотическая была и должна быть. Ӕнӕхъӕн бӕстӕ цы социалон бӕрнондзинадыл куыстой, уый ныр дарддӕр хӕццӕ кӕнынц Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды уӕнгтӕ. Сӕ куысты фӕлгӕты аразынц рӕнхъӕвӕрды ӕмӕ зарды равдыстытӕ, балцытӕ, техникон аивады фестиваль, пенсиисджытӕн ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ куыд ис фӕсивӕды патриотон хъомыладыл ахӕм уавӕрты нӕ бакусын, кӕд ӕмӕ йӕм сӕхӕдӕг тырнынц. Махӕн уый тынг ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ мын ацы къорды чидӕриддӕр архайынц пионертӕ дӕр, стӕй Уӕрӕсейы ахуырдзауты тырнындзинады дӕр уыдон ахуыр кӕнынц уарзондзинад сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, хистӕртӕн кад кӕнын, аргъ кӕнын. Сывӕллӕтты хъомылгӕнӕны цы ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддӕгтӕ ис, уыдон иууылдӕр ӕххӕст кӕнынц мын ацы къорды мидӕг. Девиз «Всегда готов» уыд Советон Цӕдисы сӕйраг символ. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, ӕмӕ кӕд пионерты ном чи хӕссы, уыдон нал сты, уӕддӕр цы куыст кодтой, уый дарддӕр чи ӕххӕст кӕна, уыдон та сты. Ныр 100 азы дысвӕлдӕхтӕй цӕуы фӕсивӕды рӕсугъд куыст. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕртты. 10 азы дӕргъы уӕрӕсеон змӕлд «Поисковое движение России» ӕмӕ иугонд военная археология-йы минӕвӕрттӕ архайынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты стӕгдартӕ ссарыныл. Акци «Дорога домой»-ы фӕлгӕты бархионтӕ ӕрвитынц стӕгдартӕ сӕ фыдыуӕзӕгмӕ, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр. Ӕрӕджы фараст сырхӕфсӕддоны стӕгдартӕ ӕрвыст ӕрцыдысты хиуӕттӕм. Митинджы архайдта делегаци Ирыстонӕй дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уыдон хъахъхъӕдтой фыдыуӕзӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг, сабырдзинады сӕрвӕлтау не вгъау кодтой сӕ цард. Сырх Ӕфсады салдӕтты стӕгдартӕ кад ӕмӕ намысимӕ баныгӕндзысты. Митинджы архайдтой куыд Цӕгат Ирыстоны делегаци, афтӕ Уӕрӕсеон змӕлд «Поисковое движение России» ӕмӕ Иугонд военной археологияйы минӕвӕрттӕ. Общая память между государствами, которые внесли вклад в победу над фашизмом, она для нас свята. И мы очень сильно надеемся, что она свята и для представителей сопредельного государства, тем более, что тогда не смотрели никто на национальную принадлежность, тогда воевали все вместе. Лейтенанттӕ, сержанттӕ ӕмӕ рӕнхъонтӕ ӕдӕппӕтӕй фараст хъӕбатыры иуылдӕр Гуырдзыстонӕй сӕ стӕгдартӕ сын бархион сгарджытӕ 2 азмӕ ссардтой нӕ бӕстӕйы алы регионты Ленинграды, Воронежы, Курск ӕмӕ Псковы облӕстты. Уыдоны хыгъды ма Карели ӕмӕ Хъырымы республикӕтӕ. Уӕдӕ сӕ бынатмӕ та фӕхӕццӕ кодтой ӕхсӕнадӕмон проект «Дорога домой»-ы фӕлгӕты. Несколько лет назад к нам обратились коллеги из Грузии с просьбой собрать и объединить все останки павших героев уроженцев Грузии для того, чтобы их передать одновременно вместе здесь на пограничном переходе. И поэтому в течение 2 лет волонтеры, добровольцы собирали останки. Все это было, так скажем, привезено в Москву. И в Москве на военно-мемориальном кладбище Министерства обороны Российской Федерации в Пантеоне защитников Отечества несколько дней назад состоялась торжественная передача останков героев уже непосредственно сюда домой. И добровольцы поискового движения России сюда доставили. Если мы сейчас говорим, например, о Грузинской республике, да, для нас это первый такой опыт. Я надеюсь, что он будет очень позитивный. А вообще мы уже несколько лет занимаемся перевозом останков на территорию Украины, Белоруссии, Прибалтики, Казахстана. Митинджы уыдысты Балтайы скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды минӕвӕрттӕ. Уыдон хъӕбатырты къамтӕм кӕсгӕйӕ бӕлвырд ӕмбарынц сӕ хъӕбатырдзинадӕн рох кӕнӕн кӕй нӕй. Мы должны помнить историю, чтобы потом рассказывать ее нашим детям, чтобы это всегда оставалось в наших сердцах. Здесь находятся останки воинов, уроженцев Грузии, которые мужественно сражались на полях сражений Великой Отечественной, погибли там. Вот. Благодаря раскопкам их нашли и сегодня будут передавать родным и близким. Вот, может, даже уже правнукам. Это имеет большое значение, очень великое, потому что, во-первых, это международное значение, это первое. Второе, что это идет патриотическое воспитание молодежи. Сырх Ӕфсады салдӕтты стӕгдартӕ сӕ фыдыуӕзӕгмӕ сластой ӕмӕ сӕ хиуӕттӕм фӕхӕццӕ кодтой. Уыдонӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ссис зӕххыл ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм карз ӕмӕ тугкалӕн хӕст, кӕцы фӕцис 87 азы размӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Экологиимӕ йӕ алыварс дуне хъахъхъӕныны бон агъоммӕ сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды аивадон рӕзты центр «Заря»-йы ацыд экологон акци. Йӕ фӕлгӕты адӕмы размӕ рахастой сывӕллӕттӕн спектакль «Королева цветов». Сӕйраг актертӕ театралон студи «Дебюты» хъомылгӕнинӕгтӕ. Студийыл цӕуы 10 азы. Актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл та дзы ахуыр кӕнынц 20 сабийы. В выборе темы сказки, конечно же, у нас доминирующая бывает эта тема экологии. Мы хотим через детей, через сцену сказать людям, призывать их, чтобы они бережнее относились к нашей природе. Спектакль у нас больше костюмированный. Как так таковых декораций у нас нет, но костюмы мы попытались сделать более яркими. Вот, и будем удивлять своей игрой, будем удивлять своей верой в предлагаемые обстоятельства. Мадзал сарӕзтой горӕтгӕрон районы ӕвзонг натуралистты станцӕимӕ иумӕ. Акцийы фӕлгӕты сывӕллӕттӕ бӕстонӕй ӕрдзырдтой дунейы экологийы уавӕрыл. Сӕ хъуыдытӕ ӕнцадысты бӕрӕггӕнӕнтыл. Дети, они говорят о том, что загрязнена экология и нужно улучшить обстановку. И я бы даже сказала, что это с детского сада надо даже начинать. И я уверена, что вот эти дети никогда не будут загрязнять нашу окружающую среду. И не только они будут стараться сохранить то, что есть, но и я думаю, что они будут улучшать, чтобы обстановка стала лучше. Ирон театр суазӕг кодта Мордовийы паддзахадон уырыссаг драмон театры актерты. Ӕстӕсӕм мӕй дыууынӕм майы онг Цӕгат Ирыстоны равдисдзысты сӕ репертуары хуыздӕр уацмыстӕ. Нӕ бӕстӕйы адӕмты культурӕимӕ зонгӕ кӕныны фадат ис Росконцерты проект «Большие гастроли» фӕрцы. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр Максим Горький трагеди Васса Железновамӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль бабӕрӕг кодта. Я же знаю, ты меня любишь, мама! Запомни. Железновты хӕдзары сӕйрагдӕр у мады фӕндон. Васа удыхъӕдӕй тыхджын адӕймаг у. Йӕ царды сӕйраг нысан бинонты ӕнгомдзинад, фӕлӕ уый йӕ къухы не фты. Йӕ сывӕллӕттӕ сӕ фыды мӕлӕтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕрӕдзийы сайынц, ныхӕстӕ рахӕсс-бахӕсс кӕнынц. Семья рушится, дело рушится. Почему развал семейный? И как этот развал собирает ли, разрушает ли главная героиня. Старается, конечно, собрать это Васса, вот главная героиня. Ну, в общем, тема довольно-таки современная, когда действительно есть часто такое дело, все уезжают в Москву, в Москву, в Москву, свои родные места забывают. А раз рушится семья, значит, рушатся какие-то устои. Мордовийы адӕмон артист Николай Большаков спектаклы хъазы фыдыфсымӕры, фӕлӕ уый дӕр йе фсымӕры мӕлӕтмӕ бӕллы, кӕд ӕм йӕ исбонӕй исты рхауид, зӕгъгӕ. У меня роль одного из разрушителей этой семейной традиции, семьи, так будем в общем говорить. Я не считаю его подлецом, он защищает свое дело, свое право, это его личное дело. Советон Цӕдисы рӕстӕг Мордовийы театр Ирыстоны уыд дыууӕ хатты. Сӕ спектакльтӕ абон дӕр уарзон сты республикӕйы цӕрджытӕн. Равдыст бабӕрӕг кодта республикӕйы культурӕйы министр Галазты Эдуард дӕр. Театрдзауты хсӕн фӕстаг рӕстӕг скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ сарӕх сты, уый Пушкинская картӕйы руаджы. Раньше ходила крайне редко, а сейчас желание появилось, плюс в приложении Госкультура афиша, где написано, в каких театрах что сейчас показывают. Это очень удобно. Прочитала краткое содержание, меня заинтересовала эта история, и сейчас, благодаря спектаклю, желание появилось именно полностью прочитать само произведение, потому что тема интересная. Контроль над семьей, над детьми. Переросло это в нелюбовь к родителям. Проекты сӕйраг нысан у нӕ бирӕнацион бӕстӕйы цӕрджыты театралон аивады хуыздӕр уацмыстимӕ базонгӕ кӕнын. Вам не за меня стыдно. Вы меня стыдите! Мордовийы уырыссаг драмон театр дыууынӕм майы онг Цӕгат Ирыстоны равдисдзӕн ӕртӕ спектаклы ӕмӕ аргъау. Мадзал снысан кодта Росконцерт проект «Большие гастроли»-йы фӕлгӕты. Дарддӕры фӕндтыл ӕрдзырдтой пресс-конференцийы. Васса по пьесе Горького – это наша афиша. Мы привезли спектакль, который, как мне кажется, будет интересен подрастающему поколению. Спектакль о проблемах, которые существуют в любых школах сегодняшней России, вне зависимости от того, где она, взаимоотношения детей, учеников и учителей. И легкую комедию, ну, в общем-то, с таким философским уклоном «Дорогая Памела». Цӕгат Ирыстоны академион театры артисттӕ дӕр Мордовийӕ ӕрӕджы сыздӕхтысты. Проект «Большие гастроли»-йы фӕлгӕты Саранскы равдыстой цыппар спектаклы. Театры директор Дудайты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ равдыстытӕ ирон ӕвзагыл кӕй уыдысты, уый аивадуарзджыты ӕппындӕр нӕ бахъыгдардта. Большую благодарность выразить руководству Республики Северная Осетия, Алания за поддержку в проведении этих гастролей. Министерству культуры Российской Федерации, Республики Северная Осетия, Алания, Росконцерту, Комитету по печати и массовым коммуникациям. Абон равдисдзысты спектакль «Дорогая Елена Сергеевна». Драмӕйы ныхас цӕуы скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕджы ахастдзинӕдтыл. Фӕсивӕд хорз бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй сын аккагдзинадмӕ сты цӕттӕ, уый тыххӕй. Ирон театр аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ низутымӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.